สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ต้อนรับสู่งานสัมมนากับ Fanshawe College นะครับมีคุณเจพาร์คนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลตลาดไทยนะใครอยากที่จะไปเรียนที่ Fanshawe College นะครับที่ลอนดอนนะครับอยู่ในออนทรีโอนะครับเป็น1 ใน 3เมืองหลักของออนทรีโอนะครับก็มันจะมีวอรันโตมีออตทาวาแล้วก็มีลอนดอนนะที่เป็นเมืองหลักๆในออนทรีโอนะครับไปเรียนที่ลอนดอนเนี่ยมีหลักสูตรการเรียนให้เลือกหลากหลายนะครับแล้วก็มีโปรแกรมการเรียนทั้งระดับ Diploma จนถึงเป็น Graduate Certificate เนาะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลอนดอนเป็นเมืองที่มีค่าของชีพค่อนข้างถูกนะครับเราอาจจะประหยัดค่าของชีพเทียบกับโทรอนโตเนี่ย 40% ได้นะครับแล้วก็เรียนจบแล้วสามารถขอ PGWP ได้เหมือนกันเนื่องจากเป็นสถาบันของรัฐนะครับดังนั้นใครคิดว่าอยากจะประหยัดหน่อยแล้วก็มีโอกาสการทำงานระหว่างเรียนได้มีโอกาสการทำงานหลังเรียนจบนะครับที่ Fanshawe College อาจจะเป็นอีกที่หนึ่งแล้วก็ process ตัว application ตอบรับค่อนข้างไวมากเลยครับใครที่อยากได้ผลไวๆแล้วก็ไปไวๆครับ Fanshawe College อาจจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์เราได้นะครับ Alright Jay let's begin firstly maybe please help to introduce yourself briefly so the audience know a little bit more about you. Okay, so my name is Jay Park. I'm the market leader who is looking after Korea, Japan, all of ASEAN region at Fanshawe College. And I have been working at Fanshawe more than 8 years now. And also, I used to be Fanshawe students long time ago, and I'm the one of the alumni students. So thank you for joining today. And it is my pleasure to introduce Fanshawe College. I hope it will help you to get know more about Fanshawe College and London City in Ontario. คุณเจนะครับเป็นศิษย์เก่าของ Fanshawe College แล้วก็ทำงานที่ Fanshawe มากว่า8 ปีแล้วนั้นก็จะนำเสนอแล้วก็ให้คำแนะนำเราจากประสบการณ์ตรงได้ด้วยนะครับ Alright, let's get started with the presentation. Alright, so it might take a long time, but I hope it will be useful.Let's make it informative. Don't worry about the time. That's fine. All right, let's do. So, welcome to Fanshawe online seminar. This is our main campus. Fanshawe College is one of the largest public institution in Canada. We have 9 different campus, and this is the main campus, and over 30 buildings located in main campus, and already connect.So after you arrive main campus, you can go everywhere inside, which will make you feel comfortable. อันนี้เป็นภาพของ Fanshawe College นะครับซึ่งมีทั้งหมด9 campus นะครับ So let's talk about the Canada first. What is the reason people wanted to study and work in Canada? Canada is a big country. We have 10 different province and 3 territories. But the largest province is Quebec, but they mostly speak French. Second largest province is Ontario and British Columbia, Alberta, Saskatchewan. But why students are supposed to work and study in Ontario? Look at the population. Ontario is the second largest province, but the population is the top.50%, more than 50% of total Canada population. And wage is higher. I know people like to work and study in BC, but population almost 3 times different. So people need a company need the people because they are helping each other and company pay to the employee and employee need a company.Who will pay for them? So that's why Ontario is booming since a long time ago, and there are a lot of big schools like Fanshawe. So if you want to have a better and good education and facilities and equipment, you better to choose Ontario and working in Ontario. จริงๆแล้วแคนาดาเป็นประเทศที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีทั้งหมด10 รัฐนะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่อาจจะคุ้นเคยกับ British Columbia เนอะทีนี้เรามาพูดถึง Ontario กันบ้างนะครับซึ่งเป็นรัฐที่มีประชากรมากที่สุดนะครับมากกว่า 50% ของจำนวนประชากรทั้งหมดในแคนาดานะครับถ้าดูจากสถิติที่เจเอามาก็อยู่ประมาณ14 ล้านคนจาก37 ล้านคนเนาะ
ออนทาริโอเป็นรัฐที่มีเวจหรือค่าตอบแทนรายชั่วโมงเนี่ยก็อยู่ในลำดับต้นๆของแคนาดาคือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ14 เหรียญต่อชั่วโมงนะครับ And this chart also showing there are a lot of people who got a permanent resident through Ontario. Many people think Ontario is the hardest province to get a permanent resident, but it is not. Still, many people processing permanent resident in Ontario, and Ontario is the first choice to study and living. สำหรับใครที่ต้องการสมัครขอ PR เนาะเป็น permanent residence นะครับอันนี้เป็นสถิติจากรัฐต่างๆนะว่าคนที่สมัคร PR ในรัฐต่างๆเนี่ยมีคนที่สมัครเราได้ approval ในรัฐไหนมากที่สุดนะก็คือ Ontario นะครับด้วยประชากรด้วยอะไรที่ยื่นสมัครเนี่ยก็เยอะไปตามนั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นไปได้นะครับที่จะไปเรียนแล้วก็ทำงานที่ Ontario จบแล้วขอ PGWP แล้วก็สมัครขอ PRเพื่อที่จะอยู่ในแคนาดาต่อในออนทาริโอนะครับ And in Ontario there are many different cities because we are a big province. But why London? Why people supposed to study and work in London? First, why Canada has a London? It's a history. England and French had a war. French settled down in Quebec. England settled down in London. So that's why they put the city name as a London. And the street name is the same as UK. And we have one river. It's also same as UK, England. We call the river as Thames River. And also we are 11th largest city in Canada. We are not small city. Our population is 533,000, and it's just 2 hours from Toronto downtown to London. And we are administrative city that we have everything for education, accommodation, company, industry, and health science. So London City is really comfortable to study and working. There are a lot of white pure Canadians, so easy to improve your English. ทีนี้เรามองรัฐออนทาริโอกันแล้วเนาะเป็นรัฐหนึ่งที่อาจจะน่าสนใจใช่ไหมครับแล้วคำถามว่าทำไมต้องเลือกที่ลอนดอนอันหนึ่งต้องบอกว่าลอนดอนเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในแคนาดาเป็นลำดับที่11เนาะแล้วก็อาจจะอยู่ลำดับต้นๆของออนทาริโอด้วยนะครับประชากรอยู่ที่ประมาณ 530,000 กว่าคนใช่ไหมครับถ้ามาจากโทรอนโตเนี่ยก็ห่างจากโทรอนโตประมาณ2 ชั่วโมงนะครับทีนี้ในลอนดอนเนี่ยมันเป็นเมืองขนาดกลางที่มีทั้งการศึกษามีที่พักมีบริษัทต่างๆมีบริการด้านสุขภาพในพวกเฮลท์แคร์นะครับมีอินดัสทรีคืออุตสาหกรรมต่างๆรองรับการทำงานของเราหลังเรียนจบด้วยนะครับและที่สำคัญคือค่าครองชีพก็จะประหยัดกว่าการอยู่ในเมืองใหญ่ๆอย่างโทรอนโตครับ And also living cost at least 40% cheaper than Toronto and Vancouver. So students can save a lot of money during studying in London. พูดถึงการประหยัดค่าครองชีพเนี่ยก็คือประหยัดกว่าที่โทรอนโตประมาณ 40% ในส่วนของค่าครองชีพครับ And also there are a lot of companies in London. Small business around 1,300, medium business around 2,000, large business around 300. So during you are studying in London, you have a chance to get part-time co-op job, and after you finish, you can get full-time job. There are a lot of job opportunities in London, Ontario. ถ้าเกิดว่าเราเรียนอยู่ที่ลอนดอนนะครับมันก็จะมีโอกาสให้เราทำงานพาร์ทไทม์ทำโคออปได้แล้วก็ทำงานหลังเรียนจบได้นะที่ลอนดอนเนี่ยจะมีบริษัทขนาดเล็กนะครับอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นกว่าที่นะครับ 13,000 กว่าที่นะขนาดกลางอยู่ที่ 2,000 กว่าที่เนาะแล้วก็บริษัทขนาดใหญ่อยู่ประมาณ300 กว่าที่นะครับดังนั้นมีโอกาสที่จะรองรับเราในการทำงานอยู่แน่นอนครับทั้งในช่วงโคออปแล้วก็หลังเรียนจบครับ And we are education city.
the top university, we also have a Western University in London, and we also have a pathway 2+2 or 3+2 if you want. And also we provide a free bus pass. Our student car is a bus pass, so you don't have to pay extra money for taking bus. And we are also close to America, close to Detroit and Windsor area. So there are many American companies are coming to. Health science, Victoria Hospital and St. Joseph belong to governments. Victoria Hospital is the second largest hospital in Ontario. So Fanshawe, we have a lot of health science programs compared to other colleges in Ontario. ตัวลอนดอนเองนะครับก็มีการศึกษาเนาะทั้งมหาวิทยาลัย Western University กับ Fanshawe College ใช่ไหมครับค่าครองชีพเนี่ยก็พูดถึงไปแล้วการที่เราประหยัดค่าที่พักกว่าลอนโต40% ได้เนาะแล้วก็วิทยาลัยมีบัตรพาสให้เราใช้ได้ฟรีนะครับเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยก็สามารถเดินทางได้โดยวิทยาลัยมีบัตรตรงนี้ให้ฟรีเนาะแล้วก็อุตสาหกรรมในท้องถิ่นเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของmanufacturing เนาะพวกรถยนต์Defender เป็นพวกเรื่องของอาวุธนะครับ Clean Tech ก็คือพลังงานแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับดีทรอยต์อเมริกานะครับก็จะทำให้มีการทำงานกับอุตสาหกรรมในอเมริกาด้วยเนาะแล้วก็เฮลท์แคร์นะครับเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่ใหญ่ที่ลอนดอนเหมือนกันครับตรงนี้มีทั้งโรงพยาบาลของรัฐแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนเนาะโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดเป็นระดับที่2ของออนทาริโอก็คือ Victoria Hospital เนี่ยอยู่ที่ลอนดอนนี้นะครับดังนั้นทำให้ Fanshawe College เนี่ยมีโปรแกรมการเรียนด้าน Health Science ที่เปิดสอนให้นักศึกษาเข้าเรียนได้ค่อนข้างมากครับ And here's the new Ontario immigration, which we announced a few months ago. If students will study and work outside of Greater Toronto area, like in London, you will get higher points. So it will help international students to process visa easily compared to Toronto students. Because the Canada government and immigration also wanted to spread the inside of Toronto people to outside of GTA, and they also expect overseas students will settle down outside of GTA at the beginning. So this is really helpful and good news for Fanshawe students. Interesting ก็สำหรับใครที่จะไปเรียนที่ออนทาริโอแล้วก็อยากที่จะมีโอกาสขอPR ในภายหลังได้เนาะอันนี้เป็นตัวช่วยในการคำนวณสกอร์ที่อาจทำให้เรามีตัวเลือกเพิ่มเติมได้นะ GTA คือ Greater Toronto Area ใช่ไหมครับถ้าเราเรียนนอก Toronto Area อย่างเช่นที่ลอนดอนกับ Fanshawe College เนี่ยเราจะมีคะแนนเพิ่มในการที่คำนวณเพื่อแข่งขันกับผู้สมัครคนอื่นๆนะครับก็จะได้คะแนนตรงนี้เพิ่มเทียบกับคนที่อยู่ในโทรอนโตเพราะว่ารัฐบาลเองเขาอยากจะให้คนไปทำงานนอกเมืองแล้วก็นักศึกษาต่างชาติเองเลือกไปเรียนนอกโทรอนโตมากขึ้นด้วยครับ And we have more than 200 training programs, and based on program, you will study at different campus. So you have to know which campus you will study, and I'm going to explain to you now. Alright มาพูดถึงโปรแกรมการเรียนต่างๆที่ Fanshawe College มีเปิดสอนกันครับ So in London City, we have 6 campus. This is the main. We have more than 220 programs for international students. We have 43,000 full-time and part-time students are studying, and 7,500 students are international students, and they are coming from 104 different countries. ที่ลอนดอนนะครับจะมีที่ Fanshawe College จะมีลอนดอนแคมปัสนะครับซึ่งมีโปรแกรมให้เลือกเรียนทั้งหมดนะครับมากกว่า200โปรแกรมเนาะแล้วก็เปิดมาแล้วมากกว่า50ปีนะครับแล้วก็นักศึกษาทั้งหมดนะครับที่เป็น full time student มากกว่า 40,000 คนนะครับทีนี้จำนวนนักศึกษาต่างชาติอยู่ที่ประมาณ 7,500 คนมาจาก100 กว่าประเทศครับผม And this is a transportation campus, which
students will study how to maintain the car. We have a motive power, technician, automotive, and diesel. And also red is a 2-year diploma. Green is 1-year certificate. And transportation program always have a lot of job opportunity because most people are using car in Canada. สำหรับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งนะครับอันนี้จะเป็นโปรแกรมการเรียนที่เปิดสอนนะครับสีแดงจะเป็นโปรแกรมการเรียน2 ปีนะ Diploma สีเขียวจะเป็น Certificate 1 ปีนะครับแล้วก็โอกาสด้านการงานด้านการขนส่งในแคนาดาเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าคนที่นู่นใช้รถยนต์กันด้วยนะครับค่อนข้างเยอะครับ And we have an aviation campus in London International Airport. We have the largest aviation campus and we offer 8 different programs. And blue is a 3-year advanced diploma, red 2-year, 1-year green, and also 1-year postgraduate. So if you wanted to maintain aircraft, you can study at Fanshawe, and we also have a partnership with Air Canada. And our aviation includes co-op, and we have a pilot program. Commercial flight program is for students who wants to become pilots. ก็สำหรับใครที่สนใจเรียนเกี่ยวข้องกับการบินเนาะที่ Fanshawe College ก็มี facility แล้วก็เครื่องบินจริงๆให้ได้เราเรียนรู้ผ่านการลงมือทำค่อนข้างเยอะนะครับเขามี partnership กับตัว Air Canada ด้วยนะครับแล้วก็การเรียน post secondary เนี่ยคือจบม.ปลายแล้วเข้าเรียนได้นะครับสีฟ้าเป็น advanced diploma เรียน3 ปีนะครับสีแดงหรือส้มเนี่ยเป็น diploma เรียน2 ปีเนาะแล้วก็สีเขียวเป็น certificate เรียน1 ปีนะครับทีนี้สีม่วงข้างล่าง post graduate ก็คือเป็นหลักสูตรที่ต้องจบป.ตรีก่อนถึงจะเข้าเรียนได้นะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นหลักสูตรที่ใครก็ตามที่สนใจเรียนเกี่ยวข้องกับการบำรุงรักษาดูแลเครื่องบินพวกนี้สามารถเรียนได้รวมถึงตัว commercial pilot นะครับคือใครอยากที่จะเรียนเพื่อเป็นคนขับเครื่องบินนะครับที่สามารถจะขับเครื่องบินเป็นอาชีพได้เนี่ยก็มีตรงนี้เปิดสอนเช่นเดียวกันครับ And this is first downtown campus which focus on digital and performing. So we have game design, interactive media design, animation, broadcasting, and journalism, music industry arts. And we also have a partnership. This year, we made a partnership with Adobe company. So Adobe company which provide a lot of design programs. So all of the Fanshawe students can use Adobe programs as a free. And game design, interactive media, animation are really popular, and there are a lot of job opportunity after COVID-19 because whenever people stay home and studying, working, when they have time, they want to watch the animation or play the game, and all of the companies must to sell, introduce their products on social media. So that's why interactive media design is getting more popular and it's a demand program. Interesting. I will translate further and I'll ask you some questions. โปรแกรมการเรียน post secondary นะครับก็คือจบม.ปลายแล้วเข้าเรียนได้เนาะมีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ที่ Fanshawe เนี่ยก็จะมี partnership กับAdobe นะครับเป็นโปรแกรมการเกี่ยวข้องกับพวกPhotoshop หรือการใช้ Illustrator อะไรพวกนี้นะครับที่เราอาจจะคุ้นเคยกันนะครับให้เราได้ใช้ฟรีในฐานะที่เป็นนักเรียนของ Fanshawe เนาะแล้วก็ postgraduate ก็คือเป็นหลักสูตรที่จบป.ตรีแล้วเข้าเรียนได้นะครับก็มีหลักสูตรให้เลือกเรียนค่อนข้างหลากหลายเจงมองว่าที่นี่นะครับหลักสูตรพวกนี้นะครับมีโอกาสการทำงานค่อนข้างเยอะเนื่องจากทุกอย่างตอนนี้ออนไลน์หมดแล้วก็มี product มีนวัตกรรมใหม่ๆลันช์ออกมาเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยก็ต้องอาศัยคนทำสื่อที่จะช่วย introduce product ใหม่ๆสื่อสารในโลกออนไลน์นะครับดังนั้นตรงนี้เป็นงานที่มีความต้องการในตลาดสูงอยู่เหมือนกันครับ Quick question I understand that number of programs here do not require portfolio at Fanshawe too, right? No portfolio. Only game design require portfolio, but it's a general. So it's a different portfolio compared to other colleges. We
always accept the students based on the high school transcript and graduate certificate. Okay, design additional requirement is portfolio. But even you will not make a bad portfolio or good portfolio, it will not affect you to study at Fanshawe. We just want to see you can draw triangle, circle, you can draw a line. That's it. If you are interested, our professors are ready to teach you. So just to show us your passion and interest, then you can learn game design animation at Fanshawe. ก็ใครที่สนใจเรียนทางด้านนี้เนาะแล้วยังไม่มีพอร์ตโฟลิโออยากไปเริ่มต้นตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยครับFanshaweก็จะตอบโจทย์เพราะเขาไม่รีควายพอร์ตโฟลิโอยกเว้นตัวเกมดีไซน์โปรแกรมที่จะใช้พอร์ตโฟลิโอเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลมากกับการที่จะได้รับตอบรับหรือไม่เขาแค่อยากเห็นว่าหนึ่งเราพอจะทำคิดเขียนพื้นฐานได้แล้วก็ตั้งใจจะเรียนด้านนี้จริงอะไรเงี้ยครับก็จะทำให้เราได้รับการตอบรับได้ครับผมใครอยากเรียนทางด้านนี้ก็ Fanshawe College ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะตอบโจทย์ได้ครับAnd second downtown campus, it's a hospitality campus. This is also really popular from ASEAN region students. And this is almost a brand new campus. And one of different compared to other hospitality at other colleges, we have our own restaurant on the first floor. So Fanshawe culinary students are doing practicals and baking students and food and beverage students. That is a part of their class, and professors always give them feedback right away. So students will learn and approach to how to approach the customer every day. So this is really also a great opportunity to study hospitality at Fanshawe. And many international students and also ASEAN region students are studying in baking, culinary, food and beverage, and also golf and club, and nutrition and food service, and also special events planning, and some postgraduate programs. ก็ใครที่สนใจเรียนด้าน Tourism Hospitality Culinary นะครับทั้งหมดนี้เป็นโปรแกรมที่Fanshaweเปิดสอนและอันนี้เป็นแคมปัสใหม่ที่อยู่ในตัวดาวทาวน์นะครับแล้วก็มีร้านอาหารภัตตาคารคาเฟ่ของวิทยาลัยเองที่นักศึกษาที่เรียนในโปรแกรมนี้จะได้ฝึกจากการทำงานจริงนะครับแล้วก็โปรแกรมที่นิยมนะครับก็คือพวก culinary นะครับbaking and pastry ด้วยตัวนี้ครับ food and beverage ครับผมก็เป็น3อันเนาะ baking pastry culinary แล้วก็ food and beverage นะครับแล้วก็มีหลักสูตรให้เรียนระดับ post graduate ด้วยนะครับใครจบป.ตรีแล้วอยากเรียนทางด้านนี้เนาะก็มีเป็น post graduate ให้เรียนด้วยครับAnd London South Campus, we have London South Campus, which focus on some of postgraduate program and business management, 2-year postgraduate, agribusiness management, which is super popular right now in Canada, is 1 year, and healthcare administration is also popular, it's 2 year, and retirement residence management is popular too. So really popular programs are located in London South Campus. And if you have an education background, university degree or college diploma in Thailand, you better to study postgraduate if you want to study related to program. But if you wanted to switch your program, you can downgrade to diploma. But if you wanted to keep studying same program, you better to upgrade as a postgraduate. อันนี้เป็นที่เซาท์ลอนดอนLondon South Campus นะครับก็มี Business Management เนาะมีการจัดการเกี่ยวข้องกับธุรกิจการเกษตรเนาะการจัดการเกี่ยวกับ Healthcare นะครับแล้วก็การจัดการสถานที่สำหรับบุคคลที่รีไทร์แล้วนะครับเกษียณเนาะแล้วก็อันนี้เป็นโปรแกรม Post Graduate ก็คือจบป.ตรีแล้วเข้าเรียนได้นะครับใครที่มีพื้นฐานที่เกี่ยวข้องแล้วอยากต่อยอดจากสิ่งเดิมเนี่ยสามารถจะเรียนตรงนี้ต่อไปได้นะครับแล้วก็เจแนะนำว่าแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเปลี่ยนสายเนี่ยอาจจะเริ่มจากระดับ Diploma ก็ได้ไม่ต้องเรียนเป็น Post Graduate นะครับ actually as we might have felt the healthcare programs or program related to taking care of elderly people might be something that can be helpful for students to
find jobs in Canada, or maybe even return to Thailand and start their own business related to aging society. Would you mind talking a bit specifically more into the healthcare administration and retirement residents, so that people interested in this field can get to know a bit about them more? Okay, so healthcare administration management, which is working at a hospital or clinic. So it's like officers, like a paper jobs or computers, database. So they will put the people's data in the computer system, everything. So manage the customers. But retirement residence management, they will support like a senior people at specific buildings or companies. And we also have other one-year postgraduate program, General College. So General College is also similar programs which focus on supporting seniors. So Canada Immigration already created new immigration policy, and they changed the immigration policy for the international students who will work under retirement residence or General College, because Canada is also getting more senior people, citizens. So someone has to support them. So that's why, and Canada voting rate is also decreasing. So we need new people, new candidates, new employees, educate people from overseas. So that's why a lot of business students are studying retirement residence management and general college, because they already have a registered nurse or pharmacist. But if you have a university degree, you are eligible to study retirement residence management or general college. But if you have health science background, it will be helpful to get a full-time job after you finish the program. So postgraduate program is kind of bridge. It will help you to settle down. It will help you to process your visa, even you have a higher education. But after you finish the postgraduate program, you can use your education background from the Thai, and you can use your work experience and get a full-time job. ใครที่สนใจนะครับก็เป็นสองสายที่น่าสนใจเนาะก็คือ healthcare administration นะคือทำงานในคลินิกในโรงพยาบาลที่เราดูแลคนป่วยในส่วนของงานเอกสารการคีย์ข้อมูลบันทึกข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะไปเรียนตรงนี้ได้นะใครมีโดยเฉพาะถ้าใครมีแบ็กกราวด์ตรงนี้มีประสบการณ์การทำงานด้านนี้มาแล้วอยากไปต่อยอดนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเนอะเมื่อเราไปอยู่ที่นู่นได้เรียนตรงนี้เราก็มีโอกาสทำงานระหว่างเรียนเราถึงเรียนจบแล้วก็ทำงานในฟิลด์ของเฮลท์แคร์ทางด้านนี้ได้เหมือนกันนะครับหรือถ้าไม่มีแบ็กกราวด์ก็อาจจะเข้าได้เหมือนกันนะครับแล้วถ้าสนใจด้านนี้เนอะแล้วก็ retirement resident management ก็เป็นอันนึงที่น่าสนใจเนื่องจากประชากรทั่วโลกนะครับหลายที่เนี่ยรวมทั้งที่แคนาดาแล้วก็ไทยเนี่ยมีจำนวนประชากรผู้สูงอายุที่มากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ต้องการคนใหม่ๆเข้าไปทำงานในการบริหารจัดการ resident เหล่านี้นะครับก็จะทำให้มีโอกาสการทำงานค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับผม And Fanshawe employment rate was a 90.3, and we fully support international students to get a co-op part-time full-time job, and it is a free service. So whenever students have the time, they can go to Career Service Center, and they will fully support. We understand the reason why they are coming and studying. So all of the departments, we will support international students to find a full-time job. ก็ที่แฟนชอว์นะครับมีอัตราการจ้างงานของนักศึกษาที่จบไปเนี่ยประมาณ 90% ขึ้นไปนะครับเนื่องจากแฟนชอว์เนี่ยมีอุตสาหกรรมต่างๆรองรับในพื้นที่เนอะแล้วก็ที่แฟนชอว์มี Career Service นะครับก็คือช่วยนักศึกษาต่างชาติในการที่จะเตรียมตัวหางานในแคนาดาเนอะไม่ว่าจะเป็นการประกาศเรื่องของงานที่มีอยู่การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการหาอาชีพการเลือกสายงานนะครับรวมถึงเวิร์กช็อปต่างๆเตรียมตัวสัมภาษณ์งานกันเต็มเรซูเม่อะไรพวกนี้นะครับว่าจะเป็นเซอร์วิสที่ Fanshawe College มีเพื่อที่จะช่วยเทรนนักศึกษาในการช่วยหางานหลังเรียนจบรวมถึงการช่วยหางานช่วง co-op ด้วยครับ And Career Service Center, we have a lot of steps, and we will help you to make a beautiful resume and cover letter, and we will help you to improve your interview skill
and we have more than 8,000 partner companies in Canada. So we always organize job fairs more than 2 times on the campus. After COVID-19, we still provide a job fair, but it's online. So during the COVID-19 pandemic last year and this year, our students, many students got a full-time job because we support everything same as before COVID-19. ก็อย่างที่แจ้งไปเนาะ Care Service ช่วยเราในการเตรียมตัวหางานเนาะทำให้สัมภาษณ์งานได้ดีขึ้นเรซูเม่ดูดีขึ้นนะครับรวมถึงการจัด job fair เขามีบริษัทพาร์ทเนอร์ในแคนาดามากกว่า 8,000 แห่งนะครับแล้วก็ 2-3 ครั้งต่อปีเนี่ยก็มีการจัด job fair คือเชิญบริษัทพาร์ทเนอร์ต่างๆเหล่านี้มาแนะนำแล้วก็ได้คูดหาคนไปทำงานด้วยนะครับแล้วก็จะมีเป็น virtual ด้วยนะครับหลังจากโควิดก็คือเป็นรูปแบบออนไลน์เพื่อทำให้สะดวกมากขึ้นในการเข้าร่วมนะครับAnd we provide Fanshawe workshop every intake, January, May, September. So Fanshawe workshop, we invite our panelists from our partner company or alumni students. So they will explain you how you can make better resume, what they will see in your resume, and also how you can re-ask them if you don't understand their question during their interview. And our alumni students will explain how they prepare to find a full-time job during their work study. So all of the informations are really detailed and unique. So we provide every intake for every new student, January, May, September. ก็ใครที่ไปเรียนที่แฟนชอนะครับไม่ว่าจะเริ่มต้นจากเทอมไหนก็ตามมกราพฤษภาหรือกันยานะครับที่แฟนชอก็จะมีจัดเวิร์กช็อปนะครับที่จะมีทั้งบริษัทมีทั้งศิษย์เก่าและอัลลัมไนเนี่ยมาแนะนำนะครับในการที่จะแบบเตรียมตัวหางานนะครับจากประสบการณ์จริงเนาะใครที่ไปใหม่ๆแล้วอยากที่เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆตรงนี้ก็จะช่วยเราได้นะครับแล้วก็พวกนี้ก็คือมีประสบการณ์ตรงในฐานะที่เคยเป็นนักเรียนเนาะเขาก็จะแนะนำได้นะครับผม And we also have many co-op programs, and here is a co-op process. Some of programs non-co-op, but many programs include co-op. So co-op is not extra academic. Students are doing co-op usually during their vacation, and before going to have a co-op, student must to apply co-op visa. It's a one time only. And first semester, there is a cooperative education. So we will also explain how to find a co-op company and make a resume and interview. And after they find a co-op company and co-op visa, they have to apply social insurance number. Then company can pay them and student can report tax. And after they finish their co-op, they will come back to the school and keep studying. And they will do one more term of co-op and they will finish their co-op. So 2-year program usually include 2 terms of co-op. 3-year program usually include 3 terms of co-op. ก็สำหรับใครที่สนใจไปเรียนนะครับต้องบอกว่าโคออปอันนี้เป็นโคออปในสถาบันของรัฐนะครับมันทำให้เราเนี่ยเรียนแล้วก็มีประสบการณ์การทำงานจริงแล้วยังขอ PGWP หลังเรียนจบได้นะครับแต่ว่าโคออปตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นโคออปที่ทำให้เราได้มีประสบการณ์การทำงานจริงในช่วงปิดเทอมช่วง vacation ของช่วงที่เราเรียนเนาะซึ่งหลักสูตร2 ปีนะครับพวก Diploma เนี่ยจะทำให้เรามีโคออปได้2 ครั้งนะครับถ้าเป็นหลักสูตร3 ปีพวก Advanced Diploma เนี่ย3 ครั้งนะครับแล้วก็แฟนชอก็จะแนะนำในการที่จะเตรียมตัวหางานช่วงโคออปนะครับแล้วก็แนะนำในการที่จะสมัครโคออป Work Permit รวมถึงการที่เราต้องสมัครtag number นะเพื่อที่เราจะได้ให้นายจ้างเนี่ยจ่ายค่าตอบแทนเราช่วงที่ทำงานได้ด้วยครับ
And in Canada, main intake is fall, September, 220 programs open in September. Winter, 70% of 220 programs open. Summer, 50% of 220 programs open. So depends on the program, it has a different intake. So please check which program will start when. Then it is really flexible. So you can start mostly every year based on when you will meet the admission requirements. ก็ใครที่สนใจเรียนที่แฟนชอนะครับมีทั้งหมด3เทอมที่ไปเริ่มเรียนได้นะ Fall จะเป็นเทอมหลักเริ่มกันยาครับตรงนี้ก็จะมีหลักสูตรเปิดเรียนมากที่สุดนะครับ Winter นะครับเป็นเทอมมกรานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเทอมที่มีหลักสูตรให้เลือกเรียนประมาณ 70% นะครับแล้วก็ Summer นะครับเป็นเทอมเมย์นะครับตรงนี้ก็จะมีหลักสูตรให้เลือกเรียนประมาณ 50% นะครับแต่ละโปรแกรมจะมี intake ให้เริ่มเรียนได้แตกต่างกันดังนั้นถ้าสนใจโปรแกรมไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็ต้องเช็คเรื่อง intake อีกทีนึงด้วยนะครับ And tuition fee, most schools are same. 1 year tuition fee is between 16,000 to 18,000 Canadian dollar, and you will have to buy textbook. And living cost in London especially really cheaper. So when student rents one room, the price usually between 380 to 450 Canadian dollar per month, which includes hydro, electricity, and Wi-Fi. ถ้าพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายต่อปีนะครับโดยประมาณนะครับค่าเรียนจะอยู่ที่ประมาณ 16,000 ถึง 18,000 เหรียญต่อปีนะครับแบ่งชำระเป็นรายเทอมได้นะครับเนื่องจากเป็นวิทยาลัยของรัฐบาลจะแบ่งจ่ายเป็นรายเทอมได้นะครับส่วนของ accommodation คือที่พักนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 8,000 ต่อปีนะครับแล้วก็หนังสือการเรียนค่าใช้จ่ายอื่นๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 2,000 เหรียญต่อปีนะครับตรงนี้ก็คือเป็นค่าการคำนวณค่าใช้จ่ายเฉลี่ยที่เราควรจะมีเผื่อไว้ต่อปีแล้วค่าเรียนจะรวมประกันสุขภาพแล้วครับผมแล้วก็ off campus เนี่ยก็คือจะรวมค่าที่พักค่า utility คือค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ Wi-Fi นะครับ alright And admission process, it is also a little bit different compared to other school. Even you don't have English right now, you can apply Fanshawe. We can issue conditional letter and you can meet the conditioner until 2 weeks before program start date. So if you don't have English, you can apply September 2022 and you can submit your English until 3rd week of August. And process time only take 4 business days. Within 4 days, we will issue conditional letter or unconditional letter. Then you can pay your deposit and tuition fee and process your visa. And also KPG is KPG is our education partner. So if you wanted to waive your application fee, you can contact KPG and they will apply Fanshawe and help you to process your study permit. Alright อันนี้เป็นเรื่องของการสมัครเรียนนะครับที่แฟนชอเนี่ยมีจุดเด่นอันหนึ่งก็คือเป็นวิธีของรัฐที่โปรเซสเอกสารค่อนข้างไวนะก็คือว่าสมัครไปภายใน 4-5 วันทำการเนี่ยเขาก็ออกเอกสารตอบรับหรือออฟเฟอร์ให้เราได้แล้วนะครับแล้วก็โปรแกรมการเรียนส่วนใหญ่นะครับไม่ได้รีควายว่าจะต้องมีผลสอบภาษาตั้งแต่วันที่เราสมัครนะครับถ้าสมัครไปแล้วเราไม่มีผลสอบภาษาเนี่ยก็คือจะได้เป็น conditional admission นะครับหมายความว่าได้รับออฟเฟอร์ก่อนแล้วเราค่อยทำให้ condition ที่เราสมัครไปเนี่ยเสร็จสิ้นหรือสมบูรณ์ได้ในภายหลังนะครับซึ่งถ้าเป็นเรื่องของภาษาเนี่ยก็ประมาณ2 สัปดาห์ก่อนที่จะเริ่มเรียนเนาะสมมุติเราจะเริ่มเรียนกันยานะครับต้นสิงหาอาจจะสัปดาห์1 สัปดาห์ 2 สิงหาเนี่ยเรายื่นผลสอบภาษาตามไปทีหลังก็จะทำให้เราได้เริ่มเรียนในเทอมนั้นได้นะแต่จริงๆแล้วมัน complicated กว่านั้นแหละยิ่งยื่นได้เร็วก็ยิ่งดีครับเรื่องของวีซ่า purpose นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจไปเรียนนะครับแต่ละโปรแกรมอาจจะมี requirement ด้านภาษาอังกฤษที่แตกต่างกันก็เช็คกับทางเราได้แล้วก็ถ้าอยากสมัครเรียนก็สามารถติดต่อทางเราได้แล้วก็อาจจะเวทค่าสมัครเรียนให้ได้นะครับ
So here's the application process. Apply and application fee is $100. It's online and ask for KPG to submit application, and application letter of admission will issue within 4 days usually, and you have to pay the deposit and pay the rest of the 1-year tuition fee or 1 semester fee before you process your visa. And after you get a study permit approval, you also have to let us know. Then we will expect you will study at Fanshawe and we will arrange airport pickup service. ก็โปรเซสคร่าวๆแล้วสมัครเข้าเรียนนะครับสมัครเข้าเรียนได้ออฟเฟอร์นะครับได้ออฟเฟอร์จะต้องจ่าย tuition deposit นะครับเพื่อที่จะขอLA ไปใช้ในการยื่นขอวีซ่านะครับวีซ่าผ่านก็ค่อยจ่ายค่าเรียนเทอมที่1นะครับพวกนี้จ่ายกับวิทยาลัยโดยตรงนะครับไม่ต้องจ่ายผ่านทางเราเนาะแล้วก็วีซ่าผ่านเสร็จแล้วจ่ายค่าเรียนแล้วก็จองตั๋วเครื่องบินอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ไปถึงที่ลอนดอนเนี่ยแฟนชอมีบริการมารับจากสนามบินไปส่งที่พักด้วยครับ If you don't want to take IELTS or TOEFL, Duolingo, it's okay. If you want to study English in Canada, we have EAP. So ESL and EAP are different. ESL, basic English, English as a second language. But we have English for academic purpose. So it's a little bit harder, but it will really help you to success your post-secondary program. And we have level 10. Before you study our EAP, you will take level tests based on the result. We will put you in one of the level. ก็ใครที่อาจจะภาษายังไม่ถึงเกณฑ์ในการเข้าเรียนดีกรีที่เราสนใจหรือพวก academic โปรแกรมที่เราสนใจเนาะก็มี EAP เปิดสอนนะ EAP ไม่ใช่ ESL นะครับ EAP เป็นการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมเข้าศึกษาต่อนะครับ for academic purpose นะครับ ESL เป็นการเรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2นั่นคือเรียนพื้นฐานนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนภาษาคือก่อนที่จะเข้าเรียนตัว academic โปรแกรมที่แฟนชอมีเปิดสอนภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับแล้วก็ทั้งหมดมี10 ระดับอย่างที่แจ้งนะครับแล้วก็สามารถนะครับที่จะเอาผลสอบ Duolingo ผลสอบ IELTS หรือ TOEFL ที่สอบไปเนี่ยมาเทียบได้นะครับว่าเราจะเริ่มจากระดับไหนแล้วก็คาดการณ์ว่าจะต้องเรียนกี่ระดับนะครับแล้วก็เรียนจบในระดับที่กำหนดแล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้าเรียนต่อ Academic โปรแกรมที่แฟนชอได้เลยครับ And each level takes 8 weeks. If you want to study 1-year certificate, 2-year diploma, 3-year advanced diploma, you must pass level 8 as an 80%. But if you want to study postgraduate, you have to pass at least level 9. And also, if you want to study university or degree at Fanshawe, you have to pass level 10. ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนต่อเป็น Diploma หรือ Certificate นะครับก็ต้องเรียนให้จบระดับ8เนาะถ้าเกิดใครอยากเรียนต่อเป็น Graduate Certificate นะครับก็เรียนจบประมาณระดับ9นะครับแล้วก็ใครอยากที่จะเรียนต่อเป็น Post หลักสูตรที่สูงกว่านั้นนะครับรวมถึงมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จบระดับ10ครับแล้วก็1ระดับใช้เวลาเรียนประมาณ8สัปดาห์ครับ And here's some programs I recommend during the COVID-19 and after COVID-19. Those programs will be unique and more job opportunities and based on the categories if the industry related to those programs. So if you wanted to work this industry, red box, you better to choose one of the program. And if you wanted to work as a telecommunicator work, here is a few programs which are related to second red box and also higher internet. Here's a program. We also have a related program. And here is automation and robotics. And we also have a drone, which is a future industry too. And logistics and transportation. Canada have to export, import everything. So that's why those programs are unique. Home improvement, because the students and workers are working and studying at home right now. And I believe schools will keep them online.
So that's why we have to renovate everything, a better space for studying and working, and clean energy. So we also have renewable energy and also environmental technology. So I just search myself, and those industry will be more high demand and have a job opportunity during the COVID and after COVID. And I just found out Fanshawe College programs which related to each industries. Nice อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับว่าหลังจากยุคแพนเดมิกซาลงไปนะครับงานอะไรบ้างที่จะบูมนะครับก็คือเจเนี่ยมองว่างานทั้ง9ส่วนนี้นะครับที่พูดถึงไปในกล่องสีแดงเนี่ยจะเป็นงานที่มีความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็มีอัตราการจ้างงานที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับทีนี้เขาก็เอามาแมทช์กับตัวโปรแกรมการเรียนด้านซ้ายมือแล้วที่ Fanshawe College มีเปิดสอนนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำงานทางด้านไหนหรือคิดว่าตัวเองอาจจะทำงานทางด้านไหนได้ดีเนี่ยก็ลองดูโปรแกรมเหล่านี้แล้วก็แมทช์กับอุตสาหกรรมที่น่าจะเป็นที่ต้องการมากขึ้นได้นะครับสไลด์ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับก็ติดต่อมาได้หรือว่าลงทะเบียนไว้ในงานนี้เนี่ยเรามีส่งให้นะครับ And here's more program recommendation. Once we have more people and once we need more candidates based on the Canada industry and COVID-19, I just pick some programs because many students still don't know what program they should study, but you have to think deeply and you have to find yourself what you are really good at, then you have to choose one of the programs. And here is diploma and certificate programs, and also here's more programs. We also have degree programs, and degree also include co-op and digital marketing are really popular because every company needs a digital marketing and media design right now. So they have a lot of job opportunity too. And manufacturing is getting more important. And here's a human service. As I mentioned, General College is also one of the unique program with the retirement residence management. นี่ก็เป็นโปรแกรมต่างๆนะครับที่Fanshawe College มีเปิดสอนแล้วเจก็แนะนำนะครับสำหรับการไปเรียนนะครับแล้วก็โปรแกรมที่มีดอกจันเนี่ยก็คือมีโคออปให้เราได้ไปฝึกทำงานจริงในช่วงที่เรียนของหลักสูตรได้ด้วยครับ And here's more postgraduate programs. So there are a lot of programs available at Fanshawe. So mostly you can find any programs which you really want to study. So please go to our website and check our course information, everything. Then you better to choose which you like. ก็อันนี้เป็นพวก graduate certificate นะครับเป็นโปรแกรมที่จบป.ตรีถึงจะเข้าเรียนได้นะครับแล้วก็มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ใครที่สนใจเรียนไม่ว่าจะหลักสูตรไหนเนี่ยแนะนำว่าลองเข้าไปในเว็บของ Fanshawe College แล้วก็ดูรายละเอียดนะครับตั้งแต่ overview คอร์สเรียนนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดมีอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับแต่ว่าดูแล้วไม่เข้าใจหรือมีคำถามตรงไหนเนี่ยก็สามารถสอบถามมาทางเราได้ครับเราสามารถช่วยอธิบายเพิ่มเติมหรืออาจจะช่วยเช็คให้อีกครั้งหนึ่งได้ครับผม And here's a student service. If you want to improve your English quickly, there is a peer-to-peer and language skill conversation class, reading and writing workshop. Those are free. And International Center, we also support you, student life, program choice, and visa extension. And student success advisors are in all of the programs. So if you have any specific program information, industry, job opportunity, they can help you. Career Center, I explained you how they support international students. สำหรับบริการนักศึกษาต่างชาตินะครับก็จะมีส่วนของกล่องสีเขียวนะครับเป็นการสนับสนุนการเรียนนะครับใครที่ไปเรียนแล้วกังวลว่าจะเรียนไม่ได้เลยนะครับก็จะมีบริการพวกนี้เพื่อที่จะสนับสนุนเราให้เราเรียนผ่านแล้วก็เรียนจบได้อย่าง successful นะครับกล่องสีแดงเป็นแผนกที่ดูแลนักศึกษาต่างชาตินะครับ international student นั่นเองนะครับดูแลเรื่องของการใช้ชีวิตนักศึกษาการเลือกโปรแกรมการเรียนรวมถึงเรื่องของการสมัคร
ต่ออายุ study permit การขอ co-op work permit เพื่อไปทำงานช่วง co-op หรือการเตรียมขอ PGWP เพื่อทำงานหลังเรียนจบครับกล่องสีเหลืองนะครับก็เป็นเรื่องของการช่วยให้นักเรียนประสบความสำเร็จในเรื่องของข้อมูลโปรแกรมการเรียนนะครับการช่วยเรื่องของโอกาสในการทำงานนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับการเตรียมตัวในการเรียนเนาะแล้วก็สีม่วงนะครับเป็นส่วนที่สำคัญก็คือช่วยให้เรามีความพร้อมที่จะไปหางานนะครับทำเรซูเม่ทำ cover letter สัมภาษณ์งานนะครับวิธีการหางานการ connect เรากับงานต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริการทั้ง4ด้านที่แฟนชอลมีค่อนข้างครบในการดูแลนักเรียนต่างชาติครับ And International Center, we also have a Fanshawe Care. So Fanshawe Care team will provide your medical insurance, dental and vision insurance, free bus pass, and it will help you to save a lot of money and feel comfortable because you might scare if you will sick in Canada, but don't worry, our insurance will cover. And right now, because of the COVID-19, we cannot provide 2-night accommodation. But once COVID is okay, we will provide 2-night accommodation. And we still provide free airport pickup service. So after you arrive at Toronto Airport, you might scare how to come to London. Don't worry, we will pick you up. You mean you pick student up from London or from which airport? Toronto. Yeah. Toronto Airport to London. โอเคก็ถ้าเกิดว่าใครกังวลนะครับว่าไปที่นู่นแล้วจะมีคนช่วยดูแลจะปรับตัวได้ไหมนะแฟนชอมีบริการทางในส่วนของการแนะนำเรื่องประกันสุขภาพนะครับเรื่องของบัตรพาสให้เราใช้ในการเดินทางด้วยรถสาธารณะนะครับแล้วก็ตอนนี้อาจจะยังไม่มีส่วนนี้เรื่องจากโควิดแต่ว่าจะมีเหมือนเดิมถ้าโควิดมันเริ่มซาลงแล้วก็นิ่งมากขึ้นนะครับเรื่องของที่พัก2 คืนเนาะแล้วก็การรับจากสนามบินเนี่ยคือเขารับจากที่ลอนดอนไม่ใช่ที่ทอรอนโตแอร์พอร์ตนะครับที่รับจากที่ทอรอนโตมาที่ลอนดอนนะครับก็ทำให้เราวางใจได้ว่าไปถึงแล้วเนี่ยมีคนดูแลเราตั้งแต่ลงถึงสนามบินแน่นอนครับ And those services are free. แล้วก็บริการพวกนี้คือฟรีนะครับ And we have also on-campus and off-campus residence, and we have a homestay. So if you want to stay at residence or homestay, we can help you to apply. ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่พักนะครับที่แฟนชอมีบริการในการช่วยจัดหาโฮสต์แฟมิลี่นะครับคือพักกับโฮสต์ให้นั่นเองนะครับผม And here's our international center team. We have different face color. That's a Canada. Okay, so you have to respect different and cultural pronunciation and accent. Then you can also success in Canada. So if you have any question, feel free to contact me or KPG, and they will answer or organize one-on-one meeting with me. Thank you. Thank you ก็อันนี้เป็นทีมนักศึกษาต่างชาติของที่ Fanshawe College นะครับแล้วก็เป็น contact information ของเจเนาะถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็ติดต่อเจได้เลยจะติดต่อมาทางกันก็ได้นะครับแล้วเราก็จะช่วยตอบคำถามหรืออาจจะช่วยนัดหมายให้ได้พูดคุยกับเจอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดมีใครมีคำถามเฉพาะเจาะจงที่อยากพูดคุยนะครับผม Yeah, thank you, Jay. This is very informative. Thank you so much. We have a very small audience today, and I think we will do the Q&A later. But let me ask you a few questions that in case it will be helpful for audience here today and also in the future. We talk about London as a town where people will get to save their living expense, right? In comparison to Toronto. But can you, and we talk about, company in London already, but just to let people know again, if they are curious, like if they can find part-time job when they are studying, how hard it is when they're studying in London, would you mind share about this again? Okay. Yeah. So London is not a small city. There are a lot of part-time opportunity, and international students think they have
lot of part-time job opportunity in Toronto, but they never thought how many people are there, right? So in London, it's the same too. There are a lot of part-time job opportunity, but you must have a good English. Then you can communicate with the boss, manager, supervisor, director, or owner. And also you have to pass your interview. So everywhere, I believe there are part-time job opportunity, but who will get it or who will not get it, it depends on the personality or English skill. Part-time work, you can imagine getting part-time work in Thailand. Company don't expect many things because you are part-time and you are student. So they don't expect many things as a full-time. But in Canada, most important thing, communication skill and your personality. Then easy to find your part-time job. There are many part-time job opportunity, but you will see who will get it or who might not get it. But if you will not get it, you have to think yourself. Maybe I have some personality issue or English skill or communication skill. So we also can improve those skills too. ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำงานพาร์ทไทม์ระหว่างที่เรียนเนาะที่ลอนดอนเนี่ยก็เป็นเมืองที่ไม่ได้เล็กขนาดที่แบบไม่มีงานก็คือมีงานพาร์ทไทม์ให้ทำระหว่างเรียนได้นะครับแล้วก็การที่เรามองว่าจะไปทำงานระหว่างเรียนทำรูปแบบพาร์ทไทม์เนี่ยเจแนะนำว่าสิ่งที่สำคัญหนึ่งก็คือทักษะภาษาอังกฤษเนาะถ้าเราไปแล้วเราสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีสื่อสารกับ supervisor หรือเจ้านายหรือว่าลูกค้าได้ดีเนี่ยโอกาสที่จะมีคนจ้างงานก็คือค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็สองก็คือ personality เนาะเรื่องของบุคลิกภาพพฤติกรรมทัศนคติของเราพวกนี้ก็มีผลเหมือนกันว่าเราแมทช์กับงานที่เราสมัครไปไหมนะครับแต่ว่าเนื่องจากที่มันเป็นเมืองขนาดกลางนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใหญ่เท่าโทรอนโตเนี่ยแต่งานพาร์ทไทม์มีอยู่แล้วก็สองส่วนเนี่ยคือเรื่องของระดับภาษาอังกฤษกับ personality ของเราเนี่ยก็มีผลกับการหางานมากๆนะครับไปโทรอนโตเนี่ยโอกาสมันอาจจะเยอะจริงแต่คนมันก็เยอะไปด้วยการแข่งขันมันก็สูงใช่ไหมครับอันนี้คือถามเผื่อคนที่สนใจคำถามนี้นะ related question just one more people may also be curious if they graduate from Fanshawe in London and then they want to do jobs when they have PGWP do they get jobs in London or they need to go to other city how would it work for them for jobs opportunity after graduation Okay, so most people want to work and stay in London because they will get more money, higher salary, but lower expense. So they can save more money. Our students don't prepare. Not many students want to work in Toronto because Toronto busy, lower salary, but higher living expenses. So that's why they don't prepare. If they wanted to get a job in different city, our students will go different area, like a different province, because if international student must think, what is your final goal? Getting permanent residence, you have to meet the requirements. What is the basic requirement? Working 1 year as a full-time. Even you like London, or even you like Toronto, if you don't have a permanent residence, anyway, after 3 years, you have to go back to your country. So there is a final goal in your mind in Canada. So you have to submit resume everywhere in Canada. And once they hire you, you have to take a flight or you have to drive there and work in 1 year and get the permanent residence. If you still miss London, and then you can come back to London. Okay? So don't focus on only few cities to get a full-time job. You have to have a big pictures and view until you will get the permanent residence. ก็จริงๆแล้วเจบอกว่านักศึกษาที่เรียนจบจาก Fanshawe College เนาะจะหางานทำหลังเรียนจบเนี่ยก็คือจะ
ทำอยู่ที่ลอนดอนซะส่วนใหญ่นะครับเนื่องจากค่าตอบแทนมันสูงกว่าที่ทอรอนโตแล้วก็ค่าของชีพก็ประหยัดกว่าด้วยดังนั้นเนี่ยมัน make sense กว่าที่อยู่ที่ลอนดอนนะครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดว่าใครมีเป้าหมายระยะยาวคือต้องการสมัครขอ PR นะครับก็จะทำให้นักศึกษาอาจจะต้องนะครับยื่นสมัครหางานในหลาย ๆ ที่นะครับทั้งในลอนดอนเองหรือเมืองอื่นๆหรือ province อื่นๆเองก็ทำได้นะครับเพื่อที่จะทำให้มั่นใจว่าเราจะมีโอกาสได้ทำงานแล้วก็ทำได้ครบอย่างน้อย1 ปีต่อเนื่องเนาะเพื่อที่เราจะได้สมัครขอ PR ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยเจก็แนะนำว่าถ้าเรามีเป้าหมายระยะยาวคือการสมัครขอ PR เนี่ยก็แนะนำว่าให้นะครับเตรียมตัวในการยื่นหลาย ๆ ที่เพื่อที่จะมีคุณสมบัติในการทำงานครบ1 ปีอย่างต่อเนื่องได้ครับalright ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแล้วก็เรื่องของหอพักเจมีส่งมาให้ในลิงก์ในแชทนะครับถ้าเกิดใครอยากเปิดดูเรื่องที่พักนะครับ Quick question: If a student already studying in Canada but in a different city, or maybe in Toronto, let's say they're studying language program in the city, do you also provide the airport or the pickup from Toronto to London? Our shuttle always run from Toronto Airport. If your student will go to Toronto Airport station, yes, they can use our free pickup service. But there is a bus from Toronto to London or train from Toronto to London. Maybe it's more convenience for students, so student wants to compare. I don't know where students are living in Toronto. Maybe students still has to pay from the student's accommodation to Toronto Airport, or student can spend their money from Toronto train to London. So just to compare the price and think about which way will be convenient and cheaper. If pickup service, Fanshawe pickup service is cheaper because they don't have to pay anything, right? So just to recast it, yes, they can take our shuttle bus to London from Pearson Airport. หากเห็นว่าเนื้อหาที่เรานำเสนอมีประโยชน์และคุณชอบมันอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับหากใครติดตามและต้องการรับข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาต่อต่างประเทศการพัฒนาทักษะภาษาในต่างประเทศอย่าลืมกด Subscribe และกดแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ลงใน YouTube Channel ของเรานะครับขอบคุณครับ